Nyob rau puag thaum ub muaj ob kwv tij uas niam txiv tus laus ntxov, niam txiv tseem tau ib lub vaj thiab ib lub tsev rau ob kwv tij, tiam sis mas tus tij laug ntshaw qhev heev thiaj li tau txeeb tag nrho cov khoom hauv vaj tsev. Thaum kuv tseem tseem nyob kuv txiv tau hais rau kuv tias kom kuv saib koj kom zoo zoo. Hnub no koj twb loj lawm, hlob tsum tau mus nyob koj. Tam sim no kuv twb yuav yuav poj niam, txog lub caij uas wb yuav sib ncaim na, thiab twb txog lub caij uas wb yuav tau faib cuab nyias mus nyob nyias na. Ua li mas tij, kuv mam li noog koj hais. Tam sim no kuv xav li no, cov khoom hauv vaj tsev uas kuv txiv tseem cia tsuas yog muaj peb hom xwb na. Es koj pom zoo li cas? Koj qhia li cas ces kuv thov noog li ntawd os tij. Zoo heev, yog li ntawd tam sim no kuv yuav faib cuab tam rau wb os. Lub tsev no nws yog kuv lub thiab, qhov chaw rau khaub dua, lub rooj haus dej thiab lub rooj zaum no yog kuv li. Ntawm no yog ib tug twm, ntawm no ib tug nyuj dag, yog kuv li huv tib si. Rab hlau thiab tus txuas thiab tus ncaws no yog kuv li huv si. Ntawm no yog kuv li thiab, tus no nws yog kuv li thiab. Ha ha ha. Rab txuas no muab rau koj, yog li ntawd wb twb sib faib tas raws li siab xav lawm. Kuv lam nyob hauv lub tsev no mus ib ntus, kuv lam nyob hauv lub tsev no mam li mus nrhiav dej nrhiav. Ntawm no kuv khib nyiab txov rau koj lawm na. Ua tsaug koj. Twb tsaus ntuj lawm, tam sim no rov qab mus txog nram lub tsev ntawd ces nws li lawm. Kav liam ces cia kuv lam pw ntawm lub hauv paus ntoo no ib hmo. Ua li cas thiaj li muaj neeg tuag nyob rau ntawm no ne? Yog nws pw ntawm no es yuav ua li cas peb ua si tau lom zem, peb kav tsij thiaj nws mus faus xwb. Tam sim no peb yuav thiaj nws mus faus lub qhov twg, lub qhov nyiaj los lub qhov kub? Peb kav tsij thiaj mus faus lub qhov kub. Ua cas kub ntau luaj li, yog npau suav los yog tiag no, tej zaum ntuj pab kuv lawm. Tij laug, koj puas nyob tsev os? Tsis ntev los no kuv ua lag luam kuj mus tau zoo heev li. Tam sim no kuv ua tau ib lub tsev thiab, kuv tsis loj kuv tsis me. Yog li ntawd hnub no kuv ua ib rooj mov, kuv caw koj mus tom kuv tsev mus koom kuv ua tij. Ha, ua li cas nws cev khaub ncaws tseem yog cov kim dua kuv cev thiab? Tsis paub lub sij hawm yav tas dhau los nws ua dab tsi ua li cas nws mus muaj nyiaj thiab nplua nuj luaj li. Hais tau mas, yog tias koj twb muaj siab yus kuv los ces mus los mus mas. Ntawm no yog kuv lub tsev os tij. Txij li hnub ntawd los tam sim no es koj ua lag luam li cas cas koj yuav mus muaj nyiaj thiab nplua nuj ua luaj li os? Huv tib si yog muaj hmoo xwb os tij. Zoo heev li, yog li ntawd koj cia li qiv txab tsuas rau kuv tam sim no. Muaj tib neeg tuag nyob rau ntawm no, peb cia li kwv nws coj mus faus tam sim no. Muab nws faus qhov twg no? Faus lub qhov nyiaj los yog lub qhov kub no? Ua ntej ntawd peb twb faus ib tug nyob rau qhov kub lawm, zaum no peb coj mus faus hauv lub qhov nyiaj na. Tau mas, zoo heev. Faus lub qhov nyiaj. Kav tsij kwv kuv coj mus faus lub qhov kub, qhov kub. Nws tseem ciaj, kav tsij khiav.